Espérate, mi gente, disfrutamos un nuevo video para el canal. Es que un nene me está ahí hablando que quiere hacer un PvP conmigo. Porque quiere hacerlo. Pero el tipo es un novio. Mira cómo se llama, Gael y el Diablo. Le voy a enseñar. Mira lo que dice en el título. Yaciel Pérez te reto a un PvP. Mira. Yo cierro mi canal de YouTube y te hago fan para toda la vida. Para toda la vida. Pero si yo te gano a vos, vos deja de molestar a mi